Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Stwórco, Tyś pośród chaosu oddzielił ziemię od nieba. Wodom nadałeś granice, by ląd uchronić przed nimi. Deszczom pod niebem, a rzeką przeznaczasz miejsce na ziemi, aby chłodziły w upale, nie grożąc klęską powodzi. Teraz niech wzrosi nas łaska, odwieczny dar Twej miłości. Obroń przed nowym upadkiem i dawnych grzechów skutkami. Wiara niech blaskiem jaśnieje, by Twoją prawdę ukazać. Niech nam ona pomoże odrzucić próżność i kłamstwo. Uczyń to, Ojcze najlepszy, w jedności z Synem i Duchem. Tobie wszechmocny niech będzie najwyższa cześć i podzięka. Amen. Oczy Pana patrzą na ubogiego. Do Pana się uciekam. Dlaczego mi mówicie, niby ptak uleć w górę? Bo oto grzesznicy łuk napinają i na cięciwe kładą strzałę, by w mroku razić prawych sercem. Gdy walą się fundamenty, co może zdziałać sprawiedliwy? Pan w świętym swoim przybytku, na niebiosach tron Pana. Oczy Jego patrzą, spod powiek śledzi synów ludzkich. Bada Pan sprawiedliwego i występnego. Jego dusza nie cierpi miłujących nieprawość. Węgle ogniste i siarkę ześle na grzeszników. Wiatr palący będzie ich udziałem. Bo Pan jest sprawiedliwy i sprawiedliwość kocha. Ludzie prawi ujrzą Jego oblicze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oczy Pana patrzą na ubogiego. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swoim sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi? Kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom? Kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu? Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie? Kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu? Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski,
którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci, obyście doszli do pełnego poznania woli Boga w całej mądrości i w duchowym zrozumieniu, abyście już postępowali w sposób godny Pana, w pełni Mu się podobając, wydając owoce wszelkich dobrych czynów i rosnąc przez głębsze poznanie Boga. Niech moc Jego chwały w pełni was umacnia do okazywania wszelkiego rodzaju cierpliwości i stałości. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Wielbi dusza moja Pana, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielbi dusza moja Pana, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Pan Bóg zawarł ze swoim ludem wieczne przymierze i nie przestaje obdarzać go swymi dobrodziejstwami. Składajmy mu przeto dziękczynienie i z ufnością zanośmy do niego naszą modlitwę. Dobrze czyń, Panie, swojemu ludowi. Wybaw lud swój, Panie, i błogosław swojemu dziedzictwu. Dobrze czyń, Panie, swojemu ludowi. Zgromadź w jedno wszystkich chrześcijan, aby świat uwierzył w Chrystusa, którego posłałeś. Dobrze czyń, Panie, swojemu ludowi. Obdarz łaską naszych przyjaciół i bliskich, aby swym życiem pociągali bliźnich do Chrystusa. Dobrze czyń, Panie, swojemu ludowi. Okaż swą miłość konającym. Spraw, aby oglądali Twoje zbawienie. Dobrze czyń, Panie, swojemu ludowi.
Niech zmarli doznają Twego miłosierdzia. Dołącz ich do grona spoczywających w Chrystusie. Dobrze czyń, Panie, swojemu ludowi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, oddajemy Ci chwałę jako Twoi słudzy. Ty dla naszego zbawienia wejrzałeś na pokorę Maryi Dziewicy. Spraw, abyśmy mogli się radować pełnią odkupienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.